Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z poradnika, z serii poradników skąd pobrać i jak zainstalować. Tym razem Wam pokażę dodatek, dodatek do gry Beholder Błogi Sen. Więc najpierw musicie wejść ogólnie na tą stronę, którą macie podaną w opisie. Demon Tools Lite 10. Oczywiście możecie sobie kupić ją za $4.90 lub pobrać darmową z reklamami. No oczywiście wolę pobrać, no bo jeśli nie używacie właśnie jakoś zaawansowanie, nie wiem, tego typu programów, to lepiej pobrać darmową wersję. Po prostu teraz przechodzimy dalej. Gdzieś tam w pobranych plikach Wam powinien się wyświetlić ten program. Tak, licencja darmowa, oczywiście licencja płatna. Tutaj jest sprawdzanie połączenia internetowego i tym podobne. No i tutaj będzie pobieranie plików instalacyjnych. Trochę szybciej raczej. Ogólnie potrzebujecie tego programu, żeby zainstalować w ogóle ten dodatek. On nie jest jako, że po prostu ściągacie plik exe chyba ta, czyli instalator i po prostu wam się instaluje. Tutaj macie właśnie jako jak to się nazywało? Rzut płyty czy coś w tym stylu, nie pamiętam jak to dokładnie nazywało się, albo obraz napędu. No i tutaj wciskacie instaluj, tutaj bo powinno wam okno się wyświetlić instalacyjne. Tak. No i tutaj ogólnie język sobie wybracie, wiecie, jeśli chcecie, no to możecie każdy sobie wybrać dosłownie, chyba, nie, jest są prawie wszystkie języki. Jeszcze brakuje kilkudziesięciu. Wciskacie dalej. Ja oczywiście mamy już zainstalowany ten program, więc halo. Wyłącz. Dobra, ciekawe czy nic się nie spaliło. Oczywiście. Więc chwila, zaraz wracam. Witam po krótkiej przerwie, oczywiście znowu się Demon Tools, więc macie takie okienko ogólnie, wcześniej macie taki język, co nie, i licencja darmowa wybieracie i tutaj ogólnie, nie mówię tak, mi się usuwa Demon Tools, więc tak, to w ogóle niepotrzebne jest, to ogólnie wysyła do firmy, która stworzyła ten program, anonimowe statystyki, skrót na pulpicie. Skrót w menu start nie jest potrzebny, ale skrót na pulpicie jak najbardziej. No i tutaj ogólnie wybieracie sobie, gdzie chcecie to zainstalować. Ja oczywiście chcę to zainstalować na dysku C, czyli tam, gdzie mam ogólnie system zainstalowany. Halo. Działaj. Nie potrzebuję uruchamiać. Nam się stanie. Wszystko. Halo. Klikar. Otwórz. O dobrze. Dobra. No, takie problemy mogą wynikać. No ale już naprawiłem. Więc tak, druga rzecz, jaką musicie wejść, to oczywiście wejść na drugi link podany w opisie, czyli on jest podpisany chyba, nie pamiętam, chyba Gaia, czy jakoś tak. I tutaj macie Beholdera, właśnie, jak już macie zainstalowanego Demon Toolsa, instalujcie po prostu sobie w zależności od waszego połączenia internetowego, bardzo szybko możemy ściągnąć bardzo długo. Więc na razie tutaj to chyba tyle. No dobra, więc przechodźmy do samej i potem wam się pobiera samego pliku.
Więc pobiera wam się taki pliczek ogólnie RAR i to gdzieś sobie wypakowujecie lub nie. Ja oczywiście sobie to już wypakowałem wcześniej. Oczywiście jeden z moich, czy jedna z osób, która pisała komentarz pod jednym z moich filmików, powiedziała mi, żebym mówił trochę wolniej, ale jestem taką osobą, która mówi dość zwięźle i w miarę szybko i wyraźnie, ale pamiętajcie, że ja jestem do dyspozycji zawsze w komentarzach i jeśli czegoś nie zrozumieliście tutaj, to w każdej chwili możecie wejść, napisać, że czegoś nie rozumiecie, ja wam to opiszę wszystko, a jeśli na przykład czegoś nie dopatrzyliście, to potem zobaczycie to i szybko pójdzie wam. No i tyle. Więc przechodźmy dalej. Mamy taki już, można powiedzieć, folder czy coś, nie wiem. Czasami nie wiem jak to nazwać, ale oczywiście tak. I tutaj sobie zmutujcie już tą muzykę, bo tutaj ogólnie jest bardzo głośna muzyka. Tutaj sobie wybieracie na jakim dysku, na jakim pliku ogólnie macie zainstalować grę. I tutaj, że czy chcecie mieć ikonę na pulpicie, czy chcecie mieć ikonę w menu Start. No i tutaj już sama instalacja gry, czyli instaluj i zainstaluj wam się gra tam gdzie chcecie, ale jeszcze oczywiście nie odpalacie tej gry, bo coś może się zepsuć, dobrze? Tak, tutaj. Więc tak, mamy te dwa pliki, na przykład tak sobie zrobimy i wchodzicie w krak. Tutaj niby wszystko jest dobre, prawda? No ale trzeba te wszystkie pliki przenieść oczywiście. Na przykład to kopiuj i zamień, tutaj wykorzystaj dla następnych. Wykorzystaj dla wszystkich. Tak. No i już, mamy wszystko i teraz powinna nam działać gra, zobaczmy. Tak, działa. Proszę bardzo, włącza się, chyba tak to powinno się mówić. Włącza się gra nam. I stanie się, można powiedzieć, trochę magia. Proszę bardzo. Ogólnie już w tej wersji nie musicie ściągać żadnego spolszczenia i tym podobne. Macie język polski do dyspozycji, tak jak w prawdziwej wersji steamowej. Ale nas nie interesuje zwykły beholder, tylko dodatek błogi cen. Wchodzicie i po prostu ładuje tak wam się tak, jakbyście na przykład zarejestrowali nową rozgrywkę, ale tak naprawdę wy przechodzicie do dodatku. I widzicie, że tutaj mamy innego ogólnie dozorcę, czyli tego starego. Jeśli ktoś oczywiście jeśli pierwszy raz włączycie ten dodatek, to pokaże wam się, że aby ogólnie chyba czuć się, znaczy zrozumieć co się działo, co będzie się działo, albo czy jakoś, nie pamiętam, ale wiem, że informuje nas gra, żebyśmy zagrali najpierw podstawowego beholdera, a potem zaczęli grać beholdera błogi sen. No ja nie wiem, ja polecam, żebyście najpierw zabrali w beholder błogi sen, bo to jest jako gracie pierwszym dozorcą, czyli możecie zobaczyć co dzieje się z nim i potem przejść do drugiego dozorcy, czyli naszego zwykłego beholdera i dopiero wtedy skończyć swoją rozgrywkę jak na razie z beholderem. Więc tak, nowa gra, no i ogólnie starzysta rządowy, tak możecie sobie wybrać. Ja oczywiście wczytam grę na starzysta, rządowa elita nie mam, no ale na przykład no zobaczę, pokażę wam, że to działa, bo powiedzmy halo. O, dobra, żeby nie było spoilerów ani nic tym podobnego, no bo 30 kawałek, ale no było trzeba przetrzymać chwilę. No więc tak, proszę bardzo, powinno działać.
Mm, mm. Dobra. Powinno... Znaczy... Każdego będzie to różnie się łączać. O! Już... I tego nie chcemy. Ale proszę bardzo. Wszystko jest tak jak w podstawowym beholderze, tylko z małym aspektem, że jesteśmy tu pierwszą drodze. Resztę możecie sobie zobaczyć sami grając w beholdera. A to już na tyle w tym odcinku. Jeśli spodobał Ci się filmik, zostaw łapkę w górę. A jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, to subskrypcję, żeby być na bieżąco i wesprzeć mój kanał, żeby było więcej osób na moim kanale, żeby moje filmiki dociały do większej ilości osób. Dziękuję Wam za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć.